Alléluia. Et Kadi, puis quoi, puis ça. Kaboye. Ude ankalo. Ka labrado shete lebredebe. Ki labrado shanda labrado shete ke pradia labrada shanda labra. Ma labrado shete ke pradia ha. Rabando lobrodo bo shende lebredebe. Lia brado shanda labrada ba. Hallelujah, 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 hallelujah. Lobi wan gado boom, gado boom, gado boom, gado boom, gado boom. Tide neti na wan blessi neti. Mi denk taki ready lobi wan na ini you also. So le fau be plan ba tide na bigi day. Tamara, tratamara. Wan sanyop sana insra nan kondre. Because we have one big month gado na ini faikare na ikota kia studio ja studio ina studio ja so we bless masra ne we gen grandi we gen air me bara last ma wan bless odi asanye long tide mi den ki wan tous ma kare ka fenya okasi mi wan bar Emmanuel Tale wan bless odi co-pastor Thomas Pinas. One blessing Odi. Yes, Moiso. Hallelujah. Deborah. Kobolen crack. Faf back. Faikaring. Faikaraba Madebaka. Roy. Basis. Bala Roy. We buy one blessing Odi. Rado Shete ke preda. We buy one blessing Odi. Britney. Mindset no. BM. Fitola, Aya Kofi, Yama Melcher, Gadu, Fire Mission was more passing. Sister Anamari Puketi, Marjorie, Pita, Samson, Bar Odi, we bari one blessing, Odi, na name Fuko, Jesus, Moiso, Hallelujah, Amen. God ogun lobby one, Tideneti, me aksi you for prepare you, refitek once ma, when once ma taki Tideneti, I boko and I boss up I nisana konde. Ti deneti kone Jesus etekiaba. A masraf ala masra konuf ala konu. A gadof ala gado. Ti deneti lobiwang. Ino mak misa begi disi because for side no miss no of the 3 day disi because for side gado de base of duan bizonder sani. So prepare you refi lobiwang. Terwijl je volgt lobiwang, gado duan bijzonder sana in jullie. De lobiwang na nga verwachten lobiwang. Terwijl we begi no mus donda yo sribi gweli bij telefoon. Imwe waka da je begi. Terwijl la telefoon dena in you anu waka da je ala de sansa maf gado gi opdracht zou gi je flow na nga de sandati. En voor zeker yo shall glory for gado. Baka de 3 day disi ino kan de asrefi moro. No asma faikaren. No once ma in a group disi o de asem moro. Because for side gado be plan a de 3 day disi. En gado do een bijzonder sani. In an info ne Jesus passa bra. Shago shaka kalabra ikambi takwa sani bakara ti dawe. Flow go mo fawe. Praise mastra blessing odigi ala de winning umang nanga de winning mangfu gado ala de pastor. Yes. Ja, alle de co-pastor, alle de apostelen, alle de bisschoppen sa elukum. Natuurlijk we bari wan blessi odi ti de neti, ti de mus de na moro fire, ti de mus de na hallelujah. No atay taki ino miss a seisoen disi. A seisoen dis na wan belangrijk seisoen. En mi wan tagi dati get ready fusa gado wan fuduna in you libi. In an name fu Jesus. Me barde bridi waf mina in Frankrijk, halleluja, halleluja. De bridi wana in België, de bridi wana in Nederland, de bridi wana in Amerika. We stay you there, halleluja. We bless you today, neti in a name for Jesus Christus. En mi saptaka gado di me hemelanga grondtapu. Mi saptak ti de wan switch of impressie na in a libi for Jesus. In a name for Jesus Christus. Reto pakite pronta la kirianda.
Manga banga banga bango gembo ganda. Yes, Lord. Lebe debe koranda la kiriete. Yes, Lord. Yes, Tideneti mi wan tell you dati ano wa wan neti. Mano wan neti pe wan sanyo swets na inyo libi. In the name for Jesus. Ano de gewoon le kwa gewoon neti say be gwen erfar lobi wan. Tideneti mi wan thank you dati idena ina koma kandra jaso. No kona ina koma kandra na nga gwenti lobi wan. Kadone bless gwenti. Kadona bribi awan shin. Tideneti mi wan make you connect you bribi sama na nga wi. Ana kado kan du wan bi sonder sam na in your libi. Na in the name for Jesus Christus. Trouwens lukudes masay komen na ina life bisin. Trouwens ye kona ina winning. Ye kona ina dobra. Ye kona ina lusu. Ye kona ina kenki for you living. Na in the name for Jesus Christus. My God, my God, my God, my God. My God, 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 my God. Besenya big up yala de winning man fugado. Besenya big up give ala de winning man fugado. Oh, Ostakala, Chinese Charlottesville, blessing, hallelujah. Lepro karalaba karandam, lepro karandi librende lebe korando. Sister Gaugo for wakti wasan fugado neti na yuneti na neti kasanyo kenki, na neti kasanyo lusoy ni libi. My God, my God, my God. Ala den say, ala den play say de fine. Kireneti kado ochara sanga kona ingbo wegen manto kerende lebebebe korandi librende. Thank you Jesus, thank you Jesus. Kado de wan bigi kado, kado de wan tranga kado, kado de wan hey kado. In a name for Jesus, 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 in the name for Jesus, in the name for Jesus. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Le bon fos mi komoro farati de neti. Mi etagado grand tangi fu we senior pastor Emil. Amen. Fu ating say tek na ngayon. Fu hori waker. Indeng day di silobiwang. Ade balang reg. Begobe katekate dat gesrefi gen wanang gesin. Hallelujah. Abe katekate dat ook toe genang gemeente. Hallelujah. Malabuang opa toro giu ook toe. Fuka move na inasansagado karyo. Fuka ondersteun fuka power you. Dat asansagado tak abra you libin. Fos akron leke fa grond tapum. Dat kan realiseer jana ina libi fuju. In the name for Jesus Christus. Man fugado we breiti na ngayon. En ook tola de tram man fugado ook toe. Sa natuurlijke ting en last den ting en make den ting. Fuka power you, fuka power was man. Whisper you ting. Kan ya die living. Maar je look al life this ook toe. Mama, papa kanino pekeer ook toe. Mi want tegi dat die kona Jesus. Luku tapu akonu fu glory. Ada we follow suma ada na we man. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, we bless our name for Jesus. Come on, in you bene camera you di sim. Oh, we ask for big bless masra, big bless masra, big God for you glory, big gain grani, big gain praise. Leko tapra kiriando, reto pranta la pranti li prendo. Come on, big God for glory. Praise you di sim. In a name for Jesus, in a name for Jesus, in a name for Jesus. Master, we bless you. Master, we bless you. Master, we bless your name. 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 We give a name for you glory. We give a name for you glory. We give a name for you glory. Brother Samuel, bless it. Take it, bless it up, my brother. Lebro karanda la ba coriando. Manto pasisa tobi mina. Lebro Emmanuel. Kede topra karama me pior. Oh, to bless him. Oh, reto karandili be korando. We pray to the neti. Sama na ngayon, we bribi dat gado o duwasanin. Me aksi po connected. Sama na ngayon na ini ayurudis na ina life. In a name for Jesus Christus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Manga bago lubraba kiriende lebrende. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Le bon tide anetidisi le fa ateima de mi wan tegi dati. Ateima na wan teima fudata le fa wi poteta pa flyer. Le bi wan yo hal mando karandam. Mi wan tegi tak tide neti yo begin wakagba mando karando. Asa no bigel rokok bana in yung libim. Ina nem fu Jesus Christus. Malubang trone re kong inni wagi komita manfugado. Dan wasingi brona inni yeye. Hallelujah. En wasing dat tide neti fugi ang kado di ngekay malanga grog tapu. Di pa praise kiwi. Di tede kiwi na Christ. Mastra we give you glory. Jesus we give you granyo. Oh, hey. Come on, try to drape di ambegi gado. Le bon try ambegi gado gado di na ngay ambegi ay me kwa pasi pe pasi no de. Ay opo andoro giu pedoro no de ka opo giu lobiwan. Abede on mo khale fabe opo ma try ambegi gado lobiwan. Lobiwan ay dona in yu libina ina yurudisi. No aksin mo no mafu connecte was mati deneti. Share life disi lobiwan giwa bribuwan giwa sa giwa brada giwa nekta giwa tanta giu omo giu. Come on, share life dis como ro fara tideneti na ina nem fu Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Akini, you fica ingende konde, kwa gontapu fumiende. You fica in blessi konde ho, kwa gontapu fumiende o. You fica in chamanti konde, kwa gontapu masra fumiende o. Teke pina fumene o, teke pina ma fumene, you teke pina bagadu fumene, teke pina ma fumene, you fica in blessi konde o, quando tapu masra fumene o. You teke pina kiwo maganu, ay nyalimia fuwenjo magalu. You teke pina fuwene, teke pina ma fuwene. Atiniya, katu mengina, mengina o, mengina, mengina o. Jesus mengina. Megida oh, Megida oh, Megida you take a pina for me. Come on, take a pina for me. Hey, me love Gabi, me take a pina oh, you take a pina for me. You find a praise giving, you find a praise giving. You buy the price, give me for me. You buy the price, give me for me. Akimiya, wegida, wegida, oh, wegida, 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 oh manga, dekepina. Teke pinaba fuyede. You buy the praise giving. You buy the praise giving fuyede. You come time konde masra fuyede. You buy la kabagi fuyede. Bego ame kyo dinya gaduya. Agaduya pay wanti praise ginya ngayu. So de sama dinay binigalo te wanta kaya iti deneti manda ba kireto pra kiriando abe kutaki ala de sama din na poimo a hebilay emulikiyo ataki konami di isiweri la kataprando a hebilay di chaye a hebila hebiki tumisino machaye mo ataki kimeng muanite kempu ayu fifi lekti ti deneti my God. So no struggle na nga hebilay mo lang so no struggle mo ang hebilay mo lang mbemitiwa mang kola pra kiriando
mi tege mataki mbalang fanda esefa mataki mi de brother. Mi tege mataki mudai libi. Amataki piki malang wandai mi libi. Dikasani muliki kimi maye. Efum dai mi libi akuno. Falwenche bala mi tapu, my God. Efum fika de sande. Na kamo danga de piki wan fumi abaka. Rapo korente le branda. Mi tege mataki embala wasani nuan taigi yu. Yu di nga ye taki aso. Chapay no kway ni sikin de tawa de na ufi. Den sa piki fi na ufi. Den bala piki fi na ufi na yu wa ufi. Amataki misawani fika den sanima. Fami do nga de mo piki wa baka. Fami do nga fami. Bika sani jami tapo. Mitege matake nyanen fu Jesus. Gadu wani tekempu aini yu libi. Dayo frey. Hallelujah. Lobi wan bede wan chali sani. Ama weiker fu teke Jesus aini libi. Isa sa fami kunu duangeng. Jawani dayan libi. Aferlameng. Noa aferlameng. Apoche wisiwasi. Ay begi monya si tati. Amandi belong Eropa. Ta Eropa umeyali. Lobi wan. Amalibi kong kabasoso. So ti dem neti ni wan tegi taka hebi la isa yu abi. Awani teki o lobi sisa. If ye ere me a momenti disi. Langay gi Jesus. Jesus pa yu wan diri praise di nga ngayu. Manto kala prati prente. A meester fu nga ngaya libi himel kondra glory. A bless ya sweetie. A jende pesi. La prati riende manto karando. En a saka kwa gon tapu. Man kilibrondo. Fu tete kine ngayu lobiwang bakarando and no one tete lobiwang bedu kutaka weni tete nanga tete kondre maika kote prekorando so mi wan tegi taki lobiwang wan dedi pai kine ngayu man korando so ikasi di frefi wani fu sama di dea so dino masida neti loka fu yung boy dea so nga fu yung mention anga fu sama dino masida neti tede gosidi lo karaman rogomi wan pegi taki teke Jesus le pro karanda entre yo teke meester me karanderi taki kabiwa yo mereka verschil le bo atea so na Jesus teu de lobiwan ano corona tengam ano tate mo lobiwan mana Jesus teu de lobiwan hallelujah so teke Jesus mangale bebebebe are de me singa gadu megida Megida, oh, Megida, oh, Megida. Hallelujah. Jesus, Megida, Megida, oh, Megida, you take it now, Fumede, Paida, praise give Alala, you take it now, Fumede. Paina praise give fulele you dede give na kruis mastra fulele dede give ba fulele come we forget kono for glory ala de lobi wan sakolater lobi wan me bari wan blessing odi ransalan fel rocher me bari wan blessing odi le pro karandili prentolo brandan le kota prikeriando Blessy gala de manga de winyuma fugado arkimiti de neti de lobi si sanga de luibala fumim te gado lukuyum da gado na isi la shiny yum te isi se lukuyum isi na isi la shiny yu lobi si sa lobi prada we want tene lukuyu ok tuti de neti mi want pegi takiwa isi la shiny yum ya wan winyu manga ya wan wini sisa mesi takiya brokodoro ya wan wini mang aini Jesus Christus my God Le pro carapri kirende le brende. Thank you, well, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Lo karanda la babo korende. Andeng fu Jesus abala era ala grani fu kisi. Inaneng fu Jesus. Arkimiti deneti. Lo biwang wo begi. Wo karna masrati deneti. Hallelujah. You ready for begi? Lokati pran telepre tolo pran tala kiriende. Le kota pra kiriende.
Le koranda la branda la ba korende. Abeblu ke tegi wi lobiwang. Sopra kiriando. Inabuku furek 16. Le ponta kirianta la branta la brende le brende. Le brende le brende le brende le brende. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus. Le katipa rector 16. Gendo karanda la brakiriende. Abeblu ke tegi wi jaso dati mo leisen kort kiu da wo begi. Yo woshu watu san jaso sa wo begi gilobi wanti de neti. Ina nem fu Jesus. Pero niti na biging fu a neti sana tulong mo desama na nga Pastor Emil. Hallelujah. Gini na wa forak lobiwang. Fukang kong yep iti oli na inafaya. My God, kola prakiriende. Mikopot udu na inafaya fafaya kamoro leti. Lepo karanda la brakiyandom. Lobiwang afaya leti kabam. Mikopot udu, mikopot oli na inafaya. Mekamoro leti. Met dem rokofutit dibri broko. Met dem plan fa enemy vernietigen. Met dem bolwerken vernietigen. Tide neti abra yun libim. Tide neti met karandeer you. Dat was supernationaal wonder of impressie. Na indali di fujo. Lobo efie bribi na nga milobiwam. Skrifi glory gi Jesus. Skrifi yes gi Jesus. Wasmat skrif amen. Takwa sanity den neti. Na intanel fu Jesus Christus. Lepo kalapra kiriando. En lobo me saluer gi alamalam. San tekatengam. Lobo ebe kay sribi de yuru di sim. Mayupaya praise tak mine sribi. Me tekten fukar na masram. Markimite de neti lobo mi wan leisu wasana ngayu. Wan tamalang refule sa wotu fu masram. En bagarat daw begi lobiwang manto karando leba trometa ka ngay me fiwan fayam. My God, my God, my God, ka topo korandam me firwan fayam en ang fayam si inam nem fu Jesus Christus. My God, inuwan lukuma, inuwan kijkers, inuwan masay similonu de onvangen faya fu gado, onvangen faya tite netim, onvangen faya say kobra yu tapu, say kuna in yu libin loke topra kirienden lebrende. Thank you Jesus, thank you Jesus. Artimiti de neti. Abel ka tegi wi jaso na in vers 1. Artimi rector 16 vers 1. Abel kutak en in stond Samson naar Gaza ging. Halleluja. Zag hij daar een hoer, monkole korando, en kwam tot haar. Zodra de Gazieten medegedeelde was, Samson hier is gekomen. Artimite de neti. Vers 2. Stelde zich aan alle kanten en loerde de gehele nacht op hem in de stadpoort. Lepro karanda la pre korando. Ese se sawo begi gilobi wanti de neti. Kuli sa yesan dawo begi staf geweest go na tordisi. Abel kutaki die gehele nacht. Echter deden zij niet, denkende, als het morgenlicht aanbreekt, zullen wij hem doden. Halleluja, thank you Jesus. Vers 3. Maar Samson bleef slapen tot middernacht. Lebuang koparker na pisidisi. Lebre koranda la brate prota prakiriende. Le brota prata komom. Le brakite preto prakata bram. Was ma skrift de middernacht. Middernacht, taki midi neti, ga neti, lo prakito prakiriende. Ga neti lobi wa biki neti, lo prakiriende. Abel ke tegi na ngay tak Samson, lo karanda te middernacht. Stond hij op. Lo ba ina minreti opestapu en je bige feti. Lo kati prentele brende, le karanda la kiriende. Abel ke tegi na ngay jaso. Archimite de neti. Te middernacht stond hij opgreep de deuren van de stadpoort. En de beide posten rookte zij met de krender. En hij los. En legde ze op zijn schouder. En bracht ze naar de top van de berg. Die tegenover Hebron ligt. Lokaranda la brende. Libranda la branda la. Thank you Jesus. Archimite de neti lobiwang.
Lobi wan Samson na wan mangsanga lobe karna ina tengsang abe ligeri na ina gron tapu. In Israel. En abe du ke tayo taki de Filistine be lulen fuki. En abe du ku tayo witaki Samson gwanya foto fu den gasi tesma. En ja gwanya foto fu den gasi tesma abe du ke tayo giwi. Ano gwano wan trapresi morole agona inwa osofu wan hur. Wan hur de opo yalasma manto kerende. Wahurde opo yalasma ti de neti monta kiriende. Ayeste presipe lobi wan fakte wan waka mangwai no foto. Ay lukupe wan hure teke wan hurde lobi wan lepra kiriende. Ma uno gona pista ti de neti. Ma sasa mi wan taigi ti de neti na taki. Di Samson gona ina oso fa hur lobi wan. En a Bible ku komerkop. A Bible ku tayo taki de Filistine. Komerkop taki. Samson gona ina gebied fuden. Samson gona ina foto fuwi. En la Bible kutaki de mekwa conspiracy, de mekwa complot, de mekwa hinderlaak lobiwan, fukir Samson lobiwan. En la Bible ke taigi minanga yudaso, dat die te middernatural de meka plan fukir Samson na ini am mountain, tapa stadpoort. A Bible ke taigi minanga yudaso, kine mi no kofu preki ki uma mi kofu begi wan begi. Mi kofu feti wan feti, mi kofu teke wan wini, mi kofu teke wan luso, mi kofu teke wan wini ti de neti. Ayu et mi tanga mi ti de neti, le pro karanda la kiriende, lo kati pati pati kerende le kiriende, arki mi ti de mante. A Bible ke taigi nanga itaki, in wan plan lobi wan, sang lobi wan ebe plan fu be kan fet sen son lobi wan, so ti de neta so full lesin. Plane mek abra minanga yu libin, plane mek abra minanga yu gesin, plane mek abra minanga yu roko presin, plane mek abra minanga tap di fresin, plane mek fu fight minanga yu, kir minanga yu, broko minanga yu, ma in dan name fu Jesus Christus ti denetim, mi wa aksi fu bigi kona ini tonga talam, in wa conspiracy, sa opoteka yu libin, in dan name fu Jesus Christus we broko de ti denetim, mento karande le bron talabra kiriando, la braba karaba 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 liko tapa tipe tepe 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 kerende le katapra kiriendo ino plan fu di tibrim toro libisma fu fetchu tapiu roko presim fu fetchu kesen fu fetchu masran fu fetem tifuyu manta karapa korende we ver eide de ti de mantenga we ver eide de ti de mantenga we yistenga we win de ti de neti no plan fu di tibrim Kaleidoro libisman, oma aken suwi libin, na itanden fu Jesus Christus inu wasama swering, ora kirende lebe korando, na ina neti, na ina teya, abra mina nga yu libin, tide neti na itanden fu Jesus let them die by fire, my God. Hey! Mento pra karanda, bena wano po tampulo biwang. Geto pra kiriende, le prati prota pa karando, metente deha, ti de netina indan nem fu Jesus Christus me verklaart proclameer, kona in you libi, dat no one plan fu dit dibri, no one conspiracy, san dit dibri be plan, abra you libi tamara, tatamara, ayadisi, me verklaar, me proclameer, me tegrata ne roko, mandaba korende, ane roko, anoma roko lobiwanga, le korando, ala de manfugado, ala de apostolam, ala de beskop, la katipe korando, tati tibri, opoteka de manfugalo disim, tide netina ina menfuye ites presesa, ora kiriende le bende, gati prekerende, operende me kerende, metente de tide neti, metente de tide neti, mette plein fu de on maskatam, mette plein fu de on maskatam, mettem dede doro fire. Korando, ala de temple fudena, we bomarum den, we de fire neti de neti, le prakiriando, entre de make de plan, make all of backup de te pretty, and make de se fika iguanya in Jesus man. Oh, prakiriende, oh, rapikiriende, la kite prendo, come on, clap na ina anu fuyo, clap na ina anu fuyo, chepro karanda, vina furten lo biwan, vina furten. Le pro karanda la branda le kote pro karanda la katapa tapa le kote pro karanda le kerende le brende
Oke topa kiriende ha. Koranda la kiriende ha. Me fira winiti de neti abrawasma libiti de neti. Me fita gada duwasanim. Me fita kwasanye kenkin. Me fita kasanye kenkin lobiwam. Ti de neti na inyul libi ha. Me kota pra karando. A plan familiar maktim. Abra yu libiti de neti. Manta pa korende. Apta ebe limiterio. Pabe blokerio. Ti de neti na inanen fu Jesus Christus. My God. Mento karanda. Show karandi librende lebrende. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Glory gi Jesus. Glory gi da konu fu glory. Awanja ligeri. Awanja bala makti. Awanja bala krakti. Inanem fu Jesus. Manga banga bango lobo korondo. Lebre bebe koranda la kiriende. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Si prato proto pro koranda. We take a winity de neti. We take a winity de neti. We take a winity de neti. Arkina tui de pensawo begigi lobiwam. Mangala kiriende. Lokati prento lo pranda. Le preto prati prente le prente. Abe bluke tegi mi. Darame mi wan tegi tirineti dati. Lo prawa kita sami fashe gudo. Nei sinwa sama re akir morapo koranda la braba korim. Tuai guai. Lo pra kiri. Lo pra pepe. No. Ai, on va faire après. Lo pra ti prende le kirianda. Mansa pralaba horanda. Lo pra kiriando ke. Le pra kirianda. De duivel is een leugenaar. Yes. Le karanda. La karanda la bang. Isabi om de passer na ini. So la besingi wasini. En asingeta ki hoy. Sesinande hey. Rati kerene na Calvary. Satamati broko. Hallelujah. Kiamalo progin. Hey. Sesinande na Calvary. Satamati broko. Lego amakti fem broka ba nga ngayon libi. Ditibri makti broko na Calvary. Ditibri e makti broko lobiwang. Lobiwang arkimiti de neti. Toide se ta wa plena bra yung libi. Lo karando. Darame ke me brita nga lusang e begina ina musday. Le kota pranti keriando. Lobiwang awinina ini alibi fuyu lobiwang. Awinina ini adey. Ano teson opo fosio te kawiniti de neti miwang tegi atordisi. Inde yuri se bigel fetia ese irufa dei lobiwa ye teki dobrag. Gati pronta la bra kiriendo. Lobiwang te fu begina inde yuri leksi biuru manteng. Lobiwang ilati na ina dei lati kota bra kiriende. Lo pra kiriende le brende. Abe bluke te tak trade plan fukir. Kir Samson na ini amam te tapasta port lobiwang. Abe bluke taigi na ngay taki Samson ti den neti niwang taigi yu. Samson lobiwang. Opo na ina medernak lobiwang. Lobo na ina medernak kawinyet teki ha. Ina medernak kadobrak fumyang ayude ha. Ina medernak lobiwang abo fede fumyang ayude. Ina medernak lobiwang alusu fumyang ayude. Ina medernak lobiwang asanya kenki lobiwang. Ina medernak lobiwang kenki akenda futi dibrim. Ye bro akenda futi dibrim. Na intanden fu Jesus Christus. Lobiwang ina medernak. Ina medernak lobiwang. My God, to prakiriende. Lo prodobo koranda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Medernak lobiwang le pro karando. And yo opo le kwa sudati. Yo opo le kwa mang. Yo opo le kwa umang. Ina musday lobiwangang. Le koranda la kiriando. Sesama de sibido changa sibi umata problem fi abigim. Ina problem lobiwang. Le pro karanta la kiriende. Le pro ta kiriendo. Thank you Jesus. And a Bible ke taigi nga yu jaso. Ke to pra kiriando. That Samson opona ina medernat. En abel kutaki Samson long. En a longo na tastat porte. En abel kutaki a
grabastat port. A Bíblia que tayo taka grabastat astat port. Puro. Ano pura dowawang. Markimiti de mante. Apuena piabe be fashion fikanasto. Abel kuta kapua nga krendel. En abel kuta kapocha aport. Ne siko tapu. Ne skoru. Hallelujah. Kere topra kiriando. En alongen kuta pa bergi. Korati prentola pra kiriando. Le pra kiriando. Ayadis na yu yari futo bra klobiwang. Ayadis na yu overwinning yari de jansoti de neti. Ina nem fu Jesus Christus. Lebo na yu yari. Was patang na miyari pecado o dubigisan na inmilibi. Lo carito pra kirienden. Arkimiti de neti. Abe bluke tegi wi lobiwang. Arkimi. Yabo palasan na inmi na ngayon libiti de neti. Lobo ika koche puro. Laki te prentolo brakiando. Yosha dobra wam chinso. Hallelujah. Inoshe moro wam bopala piste. Malubay sa piko tuwang bong. Iko chabong. Nabena tena bottom lobiwang. And inorute puro lobiwang. Ay grow baka. Baka wan today. Tite netay nyan nem fu Jesus Christus. Fule sibe koti. And te koti. Fenwam ti oplecting. Lobiwang. Ay merko pakasamdi koti. Agro ko baka na iyong libib. Ay solistre baka na iyong libib. Lobiwang tite netini ko futay takiwa koti mo. My God. Kakipre koranda. We know kot moro tide netim. Tide de sandi o lobuang. Wolutan tu. My God. Le brakirien de le brende. Le brondo lobo karanda. La baba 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 baba. Wolutan pu tide netim. You ready for lutu tide netim. Ala sansadena iyun libim. Manto brakiriando. Say for orsak onhela. Ina libim fu you tide netim. Wolutan puru. Come on bigilutu. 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 Come on, lutu. Manga, banga. Come on, lutu. Rapa kiriende lebrebe korando. Velutu pina puro. Velutu siki puro. Velutu problem puro. Tekens baka. Yaga yu masra. Uno ma apon fala frey de libim. Manto pa karando. Amo pala piste moroseton. Matangalas baka. We erfas panen baka. In the name of Jesus Christ. Velutu pu. Rati kerende. Manga, banga. Le prete rende. Velutu puti de netiha. Velutu la desansa de na iwilibi. Sa na ora to say chabal lamaren konga. Say cha feti konga. Say cha futwaken konga. Say cha siki konga. Kito prakiriando. Velutu de puti de neti. Velutu de puro. Le prakiriendo. Le bone kot moroti de neti. Sentene ve koti. Echo koti le biwam. Masra keto prakiriando. Besuam tiso oplectenga. Changalas baka. Ve erfaren baka. Le pota bakaranda. Come on lutu asma lutu. Masama lutu. Come on lutu. Lutu le biwam lutu puro. Lutu de problem puro. Le pro karanda. Isapta le neng. Isapta ne fure situasi. Na iyu libi. Lutu puti de netiha. La katapa kae. My God. Le protapa ti prende le keriando. Come on lutu puti de neti. Luta situasi pu. No kot moro lobiwang ha. Le prakiriende ha. Le prakati prende. Lutu puti de neti ha. Le prakiriende ha. Furleiswe koti. La kata prakiriando. Ema we berkata hei. Aya lusu konga. Eme merekota bakawan tuyari. We san situasi bakala iwilibi. In the name of Jesus Christus. We rutu puru. My God. Le pronta la pranda. Le kota pakite le prende. Thank you Jesus. Como mas mabigi tanay na yung tongo. Le brota prati prete. Le brata.
Lokati brete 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 brete. Le brete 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 kerianda. Le kotapra kiriende. Le katapra karando. Le protapra kiriende. Le kete brente le kerianda. Le kete brete keriando. Le protopra karanda. Come on, clap that in a anufuju. Come on, biggie beggy biggie beggy karnat kado. Biggie beggy payday. Come on. Converi na nga situasyon na inyong libim. Converi na nga situasyon na inyong libim tinenetim. Le protopra karando. Tinenetim na indan den fu Jesus Christus. Ala pesambe na inyong libim. Le protopra karando. Sabi farong problem. Sabi farong situasyon na inyong libim tinenetim. We look to the pool, my God, karando. We look to the pool tinenetim. We velange we look to the pool tinenetim. Le protopro koranda. Mangalaba kole probo koranda la brambra kerende. My God, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tidineti beteka dobra. Tidineti beteka ufruene. Tidineti beteka lusu tidineti. Le kota prakiriando. Vine stomorogi problema. Vine stomorogi situasi. Le prakiriando. Vine tamorogi situasi e molesteru vine kata prakiriende. Retapa karando. Ayurudoro pesanya kekina iyulibi. Ayurudoro pesanya kekina iyulibi ha. Le pro karanda ha. Le kote brekeriando. Ayurudoro pe kenko fempresi. Ayurudoro pesma. Le potapra karando. Pedebe lukuner taputi dennetim. My God. Jo luku op taputi dennetim. Ayurudoro podoro pen. Bebe verwijtju. My God. Jo kari kofaret bakaseng. My God. And jo kari folet bakaseng. And jo potuna fesenga. Mento bakarando. Keto prakarando. Do frita bakaseng ne telmorogi. My God. Le brekeriende. Metaka nga wasamati dennetim. Ne feke kade pu wasama fu bakaseng. Puchay kwa feseya. Aina nemfu Jesus Christus. Me feke wasama. Rokarato prakarando. De pure forota precipiade. My God. Karando. Pedebe lukuner tapiu. My God. And do chari kota presi. Pedebe luku tapiu no. Rekoranda la kiriendo. Come on. Come ina anu fuju. Thank you, Jesus. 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 A Bible ke taigi nga ngayon lobiwan. That the same som lutap apot puro. Geto prandala prakiriende. Nyapo tinesi kota po. My God. Le kota prakiriende. Abayro kuta kinya aluang yang kota pabergi. Le kota prakiriende. Terirebi kung taigi wan smata kasanyo kenkina inyo libi. Inanem fu Jesus. Asanyo kenkina inalibi fu yuti deneti. Gati pati prokoranda. Le kota prakiriende. Le kota prati prente le prende. Le kota karanda. Le kota prakiriende. Me firle kade purwas mafanota lagi presi. Mangala branda labrando. Le prota kiriende. Kade puru falagi presi. And I chay kota pontra level lobiwang. Lego arkimiti den neti. A problem sa jayani yung libin. Guangge tapa beligi. Tinetanya nem fu Jesus Christus. Guangge tapa beligi tidendeti. A beligi lobiwang e simboliser. Le pro karantana prakarando. Pewetra kota prakiriando. The problem fu we go. Ina nem fu Jesus Christus. Le pota prakiriende. Guangge tapa bergi. Guangge tapa bergi Sion. Guangge tapa bergi fugado. Le pota prakiriando. That glory fugado de. That blessing fugado de. That krakti fugado kita kontap yung libi. Na indanden fu Jesus Christus. Come on. Nos tomorrow lang nga situas na inyong libim. Furulesi yung klaka. Furulesi yung crane. Furulesi yung brokosaka. Furulesi lobiwang. Ino sa safudu lobiwang. Mami konfuteg yung tideneti. Raisop bakang. Furulesi lobiwang. Repota prakiriendo.
Kati keriende, smay bamudak you, smay power you, smay tranga you, mamekasantray ti deneti, that you upon hotoykanesam, you power was mati deneti, na in the name of Jesus Christ. My God, my God, my God, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Le pro carandi li prento lo pranda la pranda. Le prete. Le preto prata prakiriende. Le prota prati prente. Le proto prakiriando. Lo mati de netini konfutai yu datim. Asanyo kenkina in yu libi. Tiretina mote takasanyo kenkia in yu libi. Tiretina inanem fu Jesus Christus. Le prati pronto lo pronto. Likita pakiriando. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God, we bless your name. God, we bless your name today, Netim. We bless your name today, Netim. We gain for you glory. We give you praise, Masram. We give you air, Masram. In the name of Jesus Christus. And name for you the wartim. And name for you the trangan. And name for you the tranga today, Netim. And name the hey and tranga morala trane sade. Come on, bigi na ina nyutongo. La baba corrente le brente. Le kotapa kitopa karanta la pranto lo prende. Likitapa kitopra kiriende. Le procaranda la kiriende. Le kotapra kiriando. Le precorando. Le fa Bijbel ke tijgi lobiwang. Na ina buku fu Genesis 49 vanaf vers 8. Kredim konftein taki recoranda. You anu odetapan neki fa dit dibri. Le pokati pran kiriando. You futu ook tu tide netim odetapan neki fa dit dibri. Le pra kiriende le precoranda. Ro karantara pra kiriando. Tirneti yo winyen verschrikkelijk. Katapa kitopran kiriendo. Koranda la babo. Le brebe koranda la kiriende. Le kotandi li brende. Le brakita pra kiriando. La katapranta la karando. Seto pran kirianda la pranda. Lo kati pranta la pranco le pro caranda. Le pota pakite pre kirianda. Seto pakite prende. Le prondo lo brondo. La kati pranda la karanda la kiriende. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Trinity we teka overwinnen. We teka winiti de netim. We teka dobrak ti de netim. We teka lusuti de netim. Le pro karapti pranta la pranta. Lo kotopro pokoranda. Le prente le keriando. Le brak kiriando. Was my brokodoro. Manta karanda la kiriende. Was my brokodoro ti de netim. Lo karanta la kiriendo. Tirinetay ko ba glory kado. Tirinetay ko ba winidi sa galo poti kabagimya ngayon. My God. In the last minute, come on. Tag na ina nyutongo. Le pro tapiki te prento lo pranta. Le pronto lo pranta la prente. Le prente le pranta la pranta. Li conta la kiriente le keriando. Le prente. Lo canta la kiriende. Le compra kiriando. Como na ini oso camera. Ina yurubish lo diwan. Bigi begi. Lo karanda la kiriende. Como kapna ina anu fu Jesus. Kanda ina anu fu tirenetin. Le prota pe koranta la kirianda. Le bobo koranda la kiriando. Lobo koriando. Le pro karanda la kiriende. Le to patipa. Likiti ke ta karanda. Likite koranda. Le to pankite pre kiriende. Lendo lo branda la brando. Le prende ha. Riki tombra kirianda. Le koranda la kiriando. Le koranda la karando. We take wiliti de netiki de gemeente. We take winigi de gemeente. Dat skifu kado in a kondrestrenanga. We take wini. Mansa ponto. Kita paquete pequerente le breve querende. La pracaranda. Le que te prende querende. La kitamba coranda la crianda. Le pocarandi le prende. Lo catapa kiriando. Li tiri prindiha. Li pranta la kiriando. La cata prende le prende. Lo capiranda babo. Le breve prende le carando. Le cotapra carando. Le cotapra kiriende. Ofra kitopra kirianda. Le porandi li kirianda. Landa la baboha.
rendolo lo bobo koranda, le protebro korandi, likita pakiriende, le prende, lamba, kriende, lebe, aki te prende. Rikirianda la babo, korianda la brakaranda. Oh, me fear winning. Come on. Hey. Come on. Rapakirianda la bakorando. Me fear winning. Reto prakaranda la kiriende. Que to prakirianda. Le prende. Le prende. No met next lay afina yulisi. Le prende. La katapa. Kiende. Eya manamasi kiriende. My God. Thank you, Jesus. Rati kiriende. Me fiwa faya ni mana yu yaso. Le prende. And mulanga anu ko tapasaram lobiwang. And you say lukumi. Rekoranda la kiriando. E visapmas masay siki. Lo karanti le prende. Merci fi connectanga sama yu ya momentirisim. Wabigigya sama denunulin. Wabigigya unulin tinetina inanem fuyaises. Fakanesa da krakti fugado. Karanta tipo karanta. Katek abrana inyuski fasil. Lo katapra kiriando. Prala fayay kon lobiwang. Le pro karanda la kiriando. No siki makti. Lo karando. Ano matamoro lang na inyuski fasil. Lo kati prende. My God. Le koranda la kiriendo. Ontvang genezingen. Ontvang dresifugado. Ontvang genezingen. Le pronta la prakarando. Ontvang genezingen. Ala tobi sada trabeta kabra yulibi. Ontvang genezingen. Le pro karanda la prakiriende. Le pe koranda la kiriende. Le kerianda la kiriende. Le kerande. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. La karanda la kiriende. Ontvang gezondheid de neti. Ontvang gezondheid de neti. Ala po siki maktibede. E kwaliu, e struggle, e pinayu. Na intanden fuye. La kiriende le prende. Repranda la kiriando. La kito prakarando. Ontvang gezondheid in uski facil. Le pre koranda la kiriando. Le prakiriando. Hasta me pre no marrollo biwan. Le pre kiriando. If you pray kasigado glory. Na iu libi. Na intanden fuye. Creces. Le pre kirianda la ba corriando. Le coranda karanaba corrando. Bati pronta la kiriando. Le pre kiriando. Le procala magtifusiki. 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 Gedetina inanem fuyeses. Le procoyu malsitende. My God. En we verklaar gezondheid in de neti. In Yuski Fasi, ontvangen, le prakiriando, ontvangen tideneti, le petopa karando, le prekiriando, ala peyu, sedatra bena, yu abra, enkele yusapon ongeneeslijke ziekte, in dan de fuyeses Christus. Rakitopa kiriende, le pranta la kirianda la kiriando, le prokaranda la kiriende, lo karanda la kiriando, ontvangen tideneti. Ontvangen in the name of Jesus. Ontvangen wonderful tideneti. Inanem fuyeses. Meka krakti fugado tektuski abra. Musang inanem fuyeses Christus. Lema si daneti. Indamnem fuyeses Christus. Yedres deti. Yedromes utsani. Tidenetina inanem fuyeses Christus. Potu ana yede lobiwan. Manto prakarando. Broka makti disi tideneti. We broke it in the neti. In the name of Jesus Christ. We put you free to the neti. In the name of Jesus Christ. You magnified dede. We broke you magnified the neti. In the name of Jesus. We put you free to the neti. In the name of Jesus Christ. En vanaf de me verklaren en proclameer dat gezondheid de u deelt. Bevrijding de u deelt in de neti. In the name of Jesus. Kom ontvangen to the neti. Ontvangen in the name of Jesus Christus. In the name of Jesus. La kitopra kiriando. Thank you, Jesus. Come on, bless Masra. Come on, give God glory.
Come on, get praise. Oh, yes, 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 yes. Come on, get praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on, get praise. Thank you, Jesus, for offering him. Come on, get praise. In the name of Jesus. We want to beg this now, I beg you for your hall in. Man kiriendo. Your hall in a yardisi. Yes. And he begin move by in a yeye. Man kopra. The boss to let your moro hina in the day second I will face it. Yes. La kitopran tirendo. Your hall in today in the name of Jesus. A yardisi your hall in lobby one. Yes, Lord. In the name of Jesus Christus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Rakite prende le prende. Le bon sanobe kang inyu libina in the afkolopo day. Le bon omang ina yurudis komitende ina yufesi. Arkimite deneti sanobe kang. Dacho mano. Manto karando. Sabe tranga yuna, sabe tanga gianda afkolo poteng sang sanga wibaka, arkimite denetin, ano tranga giumoro, la pra kiriendo, lepre koranda la kiriando, sabe solle ka hey giu, arkimite denetin, gana giuma salving, fukan jompo abra, my God, keto pra kirianda, la kite prende leve, hallelujah, you fika injende konde, kwa gontapu fumene ook tu era lobiwa afika in blessi konde yo you take pina fumene take pina ba fumene you take pina fumene paida praise give fumene take pina fumene take pina ba fumene kadu megida oh megida Jesus megida oh megida oh take pina fuyede take pina ba fuyede you paira praise give fuyede paira praise give fuyede you paira praise give srana fuyede paira praise give fuyede. Hallelujah, come on. Ibibitaki wasani pasa inyu libi ratsi pronta la kiriando lo bon tamara we gomoro fara lo banti de abiging atulak ala de lo bi pastor senior pastor Emile begina ngayu mi wan bomulek yu tang bomulek trasma fukan connecte arkimiti de neti on de sansa de belangrijk lo biwang na dati afstanden play een rol. If you look at Goliath nga David, wanneer model feti be compare, de ma be feti mo gomiti de sefi. Lugo na afstand nga ye kia feanti, afstand afete feti. En na afstand we te ka overwinning. A Bijbel ke tegi wi dat we man be gona Jezus. En dan matay is het masra, me connecti siki, la kirianda, me aksi ufu kan go begi gay. En dan wil ik het gaan de weg terwijl go masra, matag masra, spreek een woord, die me connecti bikasi, me no waarti fu ko na mi dak ondro. Maar spreek een woord no mo, dat verzeker me brieven dat dat connectief mo kiezen herstel. En Bijbel ketat ina yurusan ang mga isisetaki asente dat lobiwang a connectief herstel afstand e play waro wispe de fa grondtapu en ik connecte na nga uno na ini bribi verzeker me karandere tal libi fie kenki ina name fu Jesus Christus ade wan bigi gado en ade wan tranga gado ade wan hei gado sang
Lobi wi alamala. Hallelujah, Jesus. Giuda oe. Giuda o magalu. Juawa, juawa. Juawa we gida oe. Oe. Lebon tamara we gomoro fara. Amen. E we begin lesi den name. Kanemo mishuas man name. Mayu alamala megi yu grand tangi that be join. Me begi sama nga unu. May God bless you. En op wat gezegende avond gomoro fara. Wan neti voor overwinning. Wan neti voor glorie voor God. Wan neti peo kiswa openbaring. Wan neti peo sha oplossing voor je libi. Wan neti pe wa ingaan odegi voor je moto na in een situatie pe je de. Halleluja. Rati kirian. Me verklaar proclamer kona in je libi tide neti. Dat vanaf nu je libi na vrouw time. Als je fasima in Jezus naam. Ina ja tema yo ja ede. Yo ja fesi alte noti yo ja undo. Ina name fu Jezus Christus. So lobi kiwi alamala. Me lopi so tranga. Lobi wan tamara. 12 euro neti 00 euro de bakana ina begi. En a tema yo hal in. Hallelujah. Thank you Jesus. Rasi prando. Me bless you. Jezus na Pastor Neil. Praise Masra Lobiwang. Me bribit aki vai karen I ontvang ons anti de neti en I ons mate kwan doorbraak ti de neti. Gadobung Lobiwang. Usap taki na dri neti baka makandra o begina nga Pastor Brian. En me bemoedig je voor prepare je schrijf Tamara. Omdat die we kring. En if we kring dat Israël moest kring ook toe. Inom ta baka a belangrijk lobby wan taki I flow. Omdat die me bribi in de drie DC lobby wan. Wan tra anointing wan moro. Bigi anointing okong abrawi. En I moest de ready. De ready lobby wang fuka ontvang wan san fu masra. Prepare you refi lobby wang. Mi denk taki one of the day jaso. Wo kan mi denk last day. Mi denk taki wo nyawa avondmaal. Abe wo kota kum nyamen de kwals. Abe na alasane gono nga via internet. Dus prepare you brede. Mi denk tratamara. You brede nga you wine if you na wine. Suku fekara sanati suku juice sap en terwijl je nyafa avondmaal disi wansani o sa lobiwang praise masra wenk wans mataki ti fekara tamara we gomoro fara tratamara we gomoro fara en bakadat we gomoro fara a belangrijk lobuang taki wile kip chefu gado u begina in de day disi a belangrijk taku suku gado fesi omdat die efine suku gado fesi no sha glory fu gado bring me sameta you na wan praise wa bifu pai fu kan shi a glory fu masra so paya praise lo biwang fi kan shi a glory fu masra mi denk taki i de instant ami taki e ina tendisi o moro a kombaka fu creses de cross bay o moro a belangrijk taku tek ding en suku masra anego abra no wan libisma anego abra no wan libisma ma aigo abra kone Jesus. Hallelujah. Prepare you sre filo biwang. Opdat awani fu masra ka fin presi na in you libi. Sister small boy me bari wan bless you odi. Small girls small girl me bari wan bless you odi in a name fu sister pastor Asongi Helen me bari wan bless you odi ook toe in a name fu kone Jesus Christus. People forgot select for pastor ya Jamila bless you. Solek fa Meshi Jurgen miljonair Pinas. Mina Emil biljonair Adam Calabrado Shete Lebre de Beke Shanda Labradi Labradaba. Praise Masra. May God bless you and may God charge you for overwinning committee overwinning.
In Jesus' naam. Shalom. Udati tide. Unat we pura dagja. Want storwali egwe. Wan no when naka dag bis boroko da mekem bakat idineti tamaram manteno osman usaptaka dag be boroko. So if you ma flow go doro moro fara. Flow go moro fara lobi wang. Abalang rekta ku begi. Shalom.